Сывлӑх сунатӑп. Эфирта «Ҫӗр тивлечӗ» ял хуҫалӑхне тата ҫӗр ӗҫченне халалланӑ кӑларӑм. Хӗллехи вӑхӑтра ҫӗр ӗҫченӗн ӗҫӗ ытларах фермӑра. Ҫавӑнпа та паян хамӑр кӑларӑма шӑпах кунтан пуҫлатпӑр та. Эпир Красное Сормово хуҫалӑхӑн ҫӗнӗ витинче. Ку вырӑнта унччен те ферма пулнӑ. Икӗ ҫул каялла 200 пуҫ выльӑх валли вите ҫӗкленӗ. Кӑҫал вара ӑна сарнӑ тата тӑснӑ. Ун ҫумне ӗне сумалли уйрӑм тунӑ. Халӗ кунта икӗ хут ытларах выльӑх. Малтанхи ҫул та эпир 6000 литр суннӑ пӗр ӗнерен. Халь эпир кӑҫалхи ҫул ытлашшиех пӑртак ытларах тухать пирӗн, 6000 ытларах тухать тесех шутлатпӑр. Ну, ытлашши пулаймасть пуль тепӗр. Мӗншӗн тесен эпир пирӗн ӗнесем ҫӗнӗ ферма строить тунӑ пирки пирӗн пӑртак хӗсӗкрех пурӑнчӗҫ малтанхи витере. Ӗне ҫӗнӗ ферма строить тунӑ пирки пирӗн тулта пушмак пӑрусем тулта нумай тӑчӗҫ. Ҫӑмӑр хусамӑрта куртӑр сентябрь уйӑхӗ ҫӑмӑрлӑ тӑчӗ. Ҫӑмӑрлӑ ҫанталӑкра вӗсем ҫавӑн пек туса пӗтериччен ҫантах тӑчӗҫ пирӗн. Чылайӑшӗ сӑвӑма чи малтан апат витӗм кӳрет тесе шутлать. Вӑл чӑнах та тутлӑхлӑ пулмалла. Унсӑр пуҫне специалистсем юлашки вӑхӑтра хӗлӗн-каҫӑн пӗр пек ҫитерме сӗнеҫҫӗ. Ҫавӑнпа та хуҫалӑхсем утӑ мар, ытларах силос хатӗрлеме тӑрӑшаҫҫӗ. Аталанса пыракан хуҫалӑхсенче сырӑшсем ҫук тахҫанах. Унта апат юлашки юлса чир-чӗр аталанас хӑрушлӑх пысӑк. Апат сӗтелӗ тунӑ чухне вӗсем хушшинче сахалтан та 5 метр хӑварма сӗнеҫҫӗ. Халӗ апат валеҫекен техника пулмасан та тепӗр хут реконструкци тума ан тивтӗр. Ҫул сарлака пулни ӗҫе те ансатлатать, чир-чӗртен упранма та май парать. Трактор иртсе кайнӑ чухне тепӗр енче выртакан апата урапипе лекмест, вӑл вараланмасть. Сӗтел ҫинче тепре ҫитерме вӑхӑт ҫитиччен 10% апат юлмалла. Йӑлтах ҫисе яни те, ытларах юлни те тӗрӗс мар. Апат пахалӑхне те ҫӗнӗлле шутламалла теҫҫӗ специалистсем. Паян муниципалитетсем выльӑх апатне 100-110% хатӗрленӗ тесе пӗлтереҫҫӗ. Ку апат виҫине кура. Ун пахалӑхне кура шутлани тӗрӗсрех пулать. Улӑмпа куккурус силосне ниепле те танлаштарма ҫук. Сӗт пахалӑхне выльӑх мӗнле условисенче пурӑнни те витӗм кӳрет. Красное Сормово хуҫалӑхра вите тунӑ май ҫакна шута илнӗ. Ӗне уҫӑ сывлӑша юратать. Ҫавӑнпа та маччасем ҫӳллӗ, унсӑр пуҫне специалистсем хӗллехи вӑхӑтра та витене уҫӑлтарма сӗнеҫҫӗ. Хӗлле сехетне тӑватӑ-ултӑ хут, ҫулла вара 60-100 хут сывлӑш улшӑнмалла. Выльӑх умӗнче яланах шыв пулмалла. Выртса тӑма ҫителӗклӗ вырӑн кирлӗ. Талӑкне сахалтан та 12-14 сехет выртмасан ӗнене меллӗ мар. Ҫавӑнпа та кашни выльӑх пуҫне пӗр метр та 30 сантиметр сарлакӑш, 2 метр та 40 сантиметр тӑршшӗ вырӑн уйӑрмалла. Унсӑр пуҫне ҫирӗп йӗркене пӑхӑнмалла. Пӗр вӑхӑтра ҫитермелле, пӗр вӑхӑтра сумалла. Кунта пилӗкчен ҫитетпӗр, пилӗк ҫурра сума ларатпӑр. Вара саккӑр ҫурсанпа суса пӗтеретпӗр эпир. Вара уборка пирӗн, ну, 11-чченех пырать, наверное. Ну, веҫ пӗтӗм стенисене халь шап-шарӑ, веҫ ҫӑвас пит, веҫ тасатас пит. Навоз хӑварас ҫук, навоз хытса ларать вӑл. Ӑна веҫех ҫӑвас пит. Кунта. А каҫхине те премьере килетӗр? Каҫхине вара эпир виҫҫӗ ҫурӑ валли кунта ҫитетпӗр. Унта апатсам текетпӗр те. Вара кунта килетпӗр, ӗнесем кӗртсе ярса. Ваттӑ ҫурра сума ларатпӑр та, вара ҫиччӗ ҫурсанпа суса пӗтеретпӗр эпир. Саккӑр валли, ну, киле уже ҫитетпӗр. Миҫен ӗҫлетӗр пӗр сменӑра? Кунта тӑваттӑн ӗҫлетпӗр ҫӳлте, ҫӗнӗ дальний залта. Аялта иккӗн ӗҫлеҫ. Сменӑпа. Паян Красное Сормово хуҫалӑх чӗр тавара вырӑнти сӗт завочӗсене 27 тенкӗпе сутать. Ун хӑй хаклӑхӗ пӗлтӗр 13 тенке ларнӑ. Апат-ҫимӗҫ туса илесси йывӑр, анчах тупӑшлӑ ӗҫ теҫҫӗ кунта. Ҫавӑнпа та малашне выльӑх шутне тата та ӳстерме палӑртаҫҫӗ. Халӗ кунта сӑвӑнакан кӗтӳ 300 пуҫ. Тепӗр 200 пушмак пӑру. Ҫитес ҫул вӗсене те сума пуҫлӗҫ. Эп ҫак хуҫалӑхра 79-мӗш, 1979-мӗш ҫултан ӗҫлеме пуҫларӑм. Малтанах доярка ӗҫӗнчен хам ӗҫе пуҫламалла пулчӗ манӑн. Каярахпа сӗт пахалӑхне тӗрӗслекен пулса ӗҫлерӗм. 2003-мӗш ҫултанпа ҫак ӗне фермин ертӳҫи пулса ӗҫлетӗп. 2007-мӗш ҫулта ӗҫе кӳлӗнчӗ пирӗн хуҫалӑх ертӳҫи ҫак хуҫалӑхра. Ҫавӑнтанпах кӑҫал пӗрне ҫӗнететпӗр, тепӗр ҫул тепӗр стройка пулать каллех пирӗн. Кунпа татах лӑпланасшӑн мар-ха, тепӗр пӑру вити тума пирӗн плансем пур. Хӑйсен пурнӑҫне ялпа ҫыхӑнтарма ӗмӗтленекен шкул ачисем кашни шӑматкун ҫакӑнта, Трак шкулӗнче пуҫтарӑнӗҫ. Кунта паян агроклассем ӗҫлеме пуҫлаҫҫӗ. Унта вуннӑмӗш классене йышӑнаҫҫӗ. Трак шкулӗнчи 10-мӗш класра вӗренекен 35 ачаран 33-шӗ агрокласа ҫӳреме кӑмӑл тунӑ. Пурӗ вара 79 ача пӗлӳ пухӗ кунта. Шкулта професси суйлама пулӑшасси пирки тата ку е вӑл специальноҫа вӗрентесси пирки Шупашкарта иртнӗ ял учителӗсен съездӗнче калаҫнӑччӗ. Шӑпах унта хӑш-пӗр регионта агроклассем ӗҫлени пирки пӗлтернӗччӗ. Халӗ вӗсене республикӑри кашни районтах уҫма палӑртнӑ. Пирӗн вӗрентӳ паракан преподавательсем шкул ачисемпе те ӗҫлеме хатӗр. Аграри класс уҫатпӑр районсенче, мӗншӗн тесен аграри пӗлӗвне районсенче те сарасшӑн эпир. И шкул пӗтерекен атьсем республикӑри вузсене поступать тума хатӗр пулччӑр тесе тӑрӑшасшӑн. Физика, математика, черчени вӗрентеҫҫӗ, биологи тата тырӑ-пулӑ акса илме, вӗсене тӗплӗн перерабатывать тума вӗрентеҫҫӗ. Выльӑх-чӗрлӗх мӗнле ӗрчетмеллисене те вӗсене паллаштараҫҫӗ. Чӑваш ялӗсенче пулни питӗ лайӑх, мӗншӗн тесен чӑваш ачисем вӗсем тараватлӑ, вӗсем ӗҫре пиҫнӗ ачасем нумайӑшӗ, и ӗҫрен ӳркенмеҫҫӗ, вӗренме те ӳркенмеҫҫӗ. А вот школ предмечӗсене вӗсем кӑштӑк хула ачисемпе танлаштарсан япӑхрах пӗлеҫҫӗ тесен те юрать. Ҫак тарӑнрах пӗлччӗр тесе математикӑна, физикӑна хула ачисемпе пӗр тан постпа тунӑ чухне конкурент тума пултӑр тесе ҫавӑнпа ялти районсенче эпир ӑҫта вӗсем килӗшеҫҫӗ, ҫавӑн пек агроклассем уҫасшӑн. Пара рабочей профессии, тракторист, водитель, электросварщик, электромонтер. Настя Николаева аслӑ пӗлӳ илсен агрофирма уҫас ӗмӗтлӗ. Хӑйӗн тӗллевӗ патне пӗчӗк-пӗчӗк утӑмсемпе ҫывхарать вӑл. Халӗччен амӑшӗн ӗҫне ӑша хывнӑ. Хӗрачана агрокласс ҫапах та йывӑр пек туйӑнать мана. Эс ял хуҫалӑхӗпе малашне хӑвӑн пурнӑҫна ҫыхӑнтарасшӑн-и? Эп шутлатӑп, хӗрача валли агрокласс вӑл йывӑрах мар. Вӗренсен пурте вӗренеҫҫӗ. Кам пуласшӑн эсӗ? Эпӗ агроном пуласшӑн. Мӗншӗн агроном пуласшӑн? Мана ҫак професси килӗшет. Эп вӑл енӗпе лайӑхрах пӗлетӗп. Ман кукаҫ агроном пулнӑ, анне ман агроном. Саша, эсӗ кам пулассине палӑртнӑ-и? Пӗлместӗп. Ҫак тест пулӑшрӗ-и сана? Пулӑшать. Пуль тесе шутлатӑп. Агрокласа мӗн тума килтӗн? Вӗренме. А шкулта сана вот ҫак предметсемпе физика, математика, вӑл предметсемпе пӗлӳ ҫителӗксӗр пек туйӑнать-и? Да. Тарӑнрах вӗренмелле пек туйӑнать. Эпӗ экономист пуласшӑн. Эпӗ врач пуласшӑн. А мӗншӗн агрокласа суйласа илтӗр? Кунта мӗншӗн килетӗр? Мӗншӗн тесен кунта хими, биологи нумайрах вӗрентеҫҫӗ. Эпӗ агрокласа математика преподавать тума килнишӗн килтӗм. Мӗншӗн тесен экзамена лайӑх сдавать тумалла. Агрокласра урӑх професси суйласа илнисене те, хӑш тытӑма каяссине палӑртманнисене те хапӑл. Хӑшӗ-пӗри, тен, шухӑшне улӑштарӗ, теприн ҫирӗпленӗ. Шкул хыҫҫӑн вӗсем пачах урӑх енӗпе вӗренме кайни те хӑрушӑ мар. Чи кирли – хӑйсене килӗшекен ӗҫ суйласа илччӗр. Ҫакӑн пек профориентаци класӗсем ачасен интересӗсене тата ӑсталӑхне кура ӗҫ суйлама пулӑшаҫҫӗ те. Аслӑ шкул пӗтерекенсем хушшинче хӑйсен профессийӗпе ӗҫлес мар текенсем сахал мар паян. Малашне ҫакӑн пек йӑнӑш утӑмсенчен хӑтарасшӑн ҫамрӑксене. Ҫак агроклассем пирӗн республикӑна, пирӗн района, тӗп хулана, хамӑр яла ҫӳлелле ҫӗклемелле тесе шутлатӑп. Ҫак ачасем пирӗн пуласлӑх. И вӗсем ҫак агрокласс тухсан, хӑйсене тӗрӗс ҫулпа, хӑйсене тӗрӗс тупсан, ҫул ҫинче тупсан, вара вӗсем пирӗн патне килсе пире пирӗн ҫӗршыва, пирӗн ял хуҫалӑха ҫӗклекеннисем пулаҫҫӗ тесе шутлап. Физикӑна, математикӑна, химие, биологие ытларах вӗренни сиен кӳместех тет ашшӗ-амӑшӗ те. Вӗсем иккӗччен, ну, иккӗ-виҫҫӗччен вӗренеҫҫӗ. Вӗсен канма та вӑхӑт пур, урокӗсене тума та вӑхӑт пур тесе шутлап эп. Интернетра, интернетра нумай. Нумай вӑхӑт йышӑнса лариччен. Ҫавах вӗренни вӑл вӗсен халь самый вӗренмелли вӑхӑт та-ха. Паянхи тест пӗтӗмлетӗвӗпе ачасем хӑш класа каяссине палӑртӗҫ. Вӗсен наука тата инженери енӗпе пӗлӳ илме май пур. Ҫитес шӑматкун вара ҫакӑнта Трак шкулӗнче занятисем пуҫланӗҫ. Унсӑр пуҫне уйӑхне пӗрре вӗсем ял хуҫалӑх академийӗнче иртӗҫ. 11-мӗш класра вара вӗсем тракторпа ҫӳреме ирӗк илӗҫ. Республикӑри фермер хуҫалӑхӗсемпе предприятисене те илсе кайса кӑтартасшӑн. Ачасем ял хуҫалӑхӗ паян тӗпрен улшӑннине, вӑл технологиллӗ тытӑм пулнине курӗҫ. Унсӑр пуҫне компьютер никӗсӗ ҫинчи тракторсемпе ҫӳреме, ӗне сӑвакан автоматсене ӗҫлеттерме пысӑк ӑсталӑх кирлине курӗҫ. Нимӗҫсем купӑса Германире шутласа кӑларнӑ теҫҫӗ, вырӑссен шучӗпе вара Питӗрте. Апла-и капла-и вӑл тахҫанах халӑх инструменчӗ пулса тӑнӑ. Тӑван ҫӗршывӑн вӑрҫи вӑхӑтӗнче вара хӗҫ-пӑшалпа тан пулнӑ. Вӑрҫӑ пуҫлансанах ҫара 12 пин музыка инструменчӗ ӑсатнӑ. Тепӗр темиҫе уйӑхранах вара тепӗр 60 пин. Купӑс тата юрӑ-ташӑ салтаксен кӑмӑл-туйӑмне ҫирӗплетме пулӑшнӑ. Поэтсемпе композиторсем ятарласа хавхалантаракан, вӑй-хӑват кӳрекен юрӑсем ҫырнӑ. Ак ҫак купӑс та Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫи витӗр тухнӑ. Малтан вӑл нимӗҫсен аллинче пулнӑ, ҫапӑҫу хирӗнчи лару-тӑру улшӑнсан совет салтакӗсем патне куҫнӑ. Мӗнле купӑс ку сирӗн каласа парӑр-ха? Ҫак купӑс вӑл нимӗҫсен отступать туса тартӑ чутейхи нимӗҫсем пӑрахса хӑварнӑ купӑс. Мӗнле лекнӗ вӑл сирӗн пата? Ман пиччӗшӗ Архангельски облаҫра пурӑнать. Хам та унта 14 ҫул пурӑннӑ. Ҫав пиччӗшӗн арӑмӗн пиччӗш участник войны вӑрҫӑра ҫапӑҫнӑ. Вара вӗсем нимӗҫсене тапӑнса пынӑ чухне нимӗҫсем кӗтмен, вӗсем унашкал тапӑнса пырасса. Вара гармошкине те ҫакна вӗсем пӑрахса хурса тартӗҫ. Ку вара ҫав ну, дядя тейӗпӗр те, вӑл тоже гармонист пулнӑскер. Курать, гармошка выртать. Хотя это хамӑр тапӑнса пыратпӑр ура кӑшкӑрса. Ура ку гармошка те чӑтӑрах тытрӑм та, шор-морлӑ хортӑм та их хыҫҫӑн дальше. Но тет вӗсене пер пурне те ҫӗнтертӗмӗр нимӗҫсене тет, вара тет нимӗҫ гармошкипе ҫав ҫӗнтерӳ ячӗпе тет ташша яртӑмӑр полный ход. И вара 43-мӗш ҫултанпа вӑл вӑрҫӑ пӗтичченех гармошкӑна ҫухатман, упранӑ вӑл. Каласа ташлаттарнӑ, савӑнтарнӑ. День Победы ҫак гармошкӑпа встречать тунӑ. Вара Севертан, то есть вӑрҫӑ хыҫҫӑн киле таврӑнсан, вара Архангельск облаҫӗнче те ҫынсене ташлаттарса савӑнтарса пурӑннӑ вӑл. 70 ҫул патнелле Трофейный гармошка вӑл. 43, хӑй 40, то есть 39 года выпуска тесе каларӗ дел. Ун ҫине тата та ҫырнисем пулнӑ, халь кунта мӗнесем пур, хӑйӗн, как его? Паллисем. Паллисем, аха. Вара вот 43-мӗш ҫултанпа Ҫак гармошка пирӗн ҫӗршывра. Пӗлтӗр вара пиччӗш мана каларӗ, вот терӗ, нимӗҫ гармошки пур терӗ, никама та терӗм тас килмест, хӑй терӗ вилсе вӑл уже терӗ, просто терӗ ҫухаласран тӑвасран терӗ, ӗмӗрлӗх терӗ, асӑнмалӑх память пулать терӗ, кисесе кай терӗ. Упратӑр халь. Халь вара пӗлтӗр кайса ятарласа ҫак гармошкӑшӑн, можно сказать, тӑвансене курмалла кайса килтӗм. Ҫак гармошкӑсем килнӗ, халь те пулин калать, вылять, ҫынсене савӑнтарать. Пушӑ вӑхӑтра алла купӑс тытакансене пӗрлештерес тӗллевпе Етӗрне районӗнче ҫуралса ӳснӗ Виктор Егоров иккӗмӗш хут «Выля купӑс, янра такмак» ятпа конкурс-фестиваль ирттерет. Етӗрнерен ҫеҫ мар, ҫывӑхри Хӗрлӗ Чутай, Элӗк тата Муркаш районӗнчен ташша-кӗвве килӗштерекенсем тӗл пулаҫҫӗ кунта. Пуҫтарӑннисем хушшинче культура тытӑмӗнче ӗҫлекенсем те, Халӑх ятне илнӗ пултарулӑх ушкӑнӗсем те. Хӑйсем тӗллӗн музыка инструментне алла илнисем те. Паян музыка шкулӗнче вӗренекенсем те пур. Хусанти культура институтӗнче вӗренсе тухсан Аркадий Павлович Айдак патӗнче ӗҫлерӗм. Вӑл вӑхӑтра колхоз питӗ ҫирӗп, культурӑна вӑл питӗ хисеплесе, ырласа, мухтаса пыратчӗ, пулӑшса пыратчӗ. Ун патӗнче икӗ ҫул ӗҫленӗ хыҫҫӑн, шел пулин те, ман каймалла пулчӗ Шупашкара ӗҫлеме. Унтанпа халь иртрӗ ӗнтӗ 30 ҫулта. 30 ҫул хушшинче эп те выляма пӑрахнӑччӗ. 90-мӗш ҫулсенче йывӑр вӑхӑтра купӑс выляса ытлашши кайман ҫынсем. Эп те ҫав вӑхӑтра выляма пӑрахнӑ, пач выляман. Вот икӗ ҫул каялла хам выляма пуҫларӑм. Хам выляма пуҫланипе Тури Ачак ялне килсе ӗлӗкхи гармонистсемпе паллашрӑм. Вӗсене пуҫтартӑм. Ҫиччӗн саккӑрӑн. Вот ҫавӑнта пирӗн те шухӑш пуҫланчӗ купӑсҫӑсен конкурсне ирттересси пирки. Конкурса Виктор Егоров хӑйӗн вӗрентекенӗн Аркадий Айдакӑн ятне пама сӗннӗ. Вӑл ҫӳрен чухне те вот председателем ӗҫленӗ, почта уйрӑмне пырать правлени ҫуртӗнчех те ялан юрласа ҫӳретчӗ тет. Юрӑ вӗт-ха кӑмӑла ҫӗкленӗ. Унӑн мӗнле юррине астӑватӑр? Вӑл питӗ юрататчӗ-мӗн. Акӑшӗ ӑҫта Аятӑлта, чӗпписем ӑҫта, тинӗсре нумайӑн юратнӑ юрӑсем. Вӑл колхоз йӗркелеҫӳ пулин те культурӑна яланах хисепленӗ, пур енлӗн аталантарма тӑрӑшнӑ теҫҫӗ унпа пӗрле ӗҫлекенсем. Сергей фольклор халӑх фольклор ушкӑнне 30 ҫул ертсе пыратӑп. 63-мӗш ҫултанпа ӗҫлеме пуҫларӑм. Вара Аркадий Павлович калать, Юля, тет, эсӗ тӗрӗс турӑн, тет. Юрлама-ташлама ман ӗҫе хӑварас мар юбилей халӑх юррине пуҫтартӑн, тесе мана тав сӑмахӗ каларӗ. Такмакҫӑсене тата купӑсҫӑсене жюри тӗрлӗ номинацире хакларӗ. Тӳресен йышӗнче районти культура ӗҫченӗсем те, республикӑри паллӑ композиторсем те пулчӗҫ. Юрий Кудаков ҫак конкурса республика шайӗнчи фестивале ҫаврӑнма сунчӗ. Купӑсҫӑсемпе такмакҫӑсен шучӗпе те вӑл малтанах ял тӑрӑхӗсен, унтан районсен, малалла вара республика шайӗнче иртмелле. Ун чухне ялта каллех купӑс сасси илтӗнме пуҫлӗ теҫҫӗ. Пирӗн ялта ӗнтӗ ӑста купӑсҫӑсем нумай пулнӑ. Виҫҫӗн тӑваттӑнччӗ вӗсем. Кашни пайра ял патӗнче пирӗн пӗршер купӑсҫӑ пулнӑ. Вот ҫав мана аялта пурӑнатчӗ вӑл. Вӗсем вӑрҫӑ хирӗнчен таврӑннӑ ҫынсем, пире хӳтӗленӗ ҫынсем, нимӗҫ тӑшманӗсем ҫапӑҫнӑ вӗсем. Он питӗ интереслӗ купӑс пурччӗ. Кӗмӗл планкӑлличчӗ вӑл. А он ку хромка ятлӑ, а он диатонический строй пулнӑ. Ӑна тӳмене пулсассӑн пӗр айккине туртатӑн, вӑл пӗр сас кӑларать. Тепӗр айккине жим тусассӑн, вӑл тепӗр сас кӑларать. Вот ҫавна ыйтатӑнччӗ, вӑл каятчӗ хӑнана 5 километр ялтан. Вӑл килет арӑм иккӗш ялта ҫапла купӑс каласа, ӑна эпир Ваня кукка теттӗмӗрччӗ. Эпӗ ӑна анса ыйтаттӑмччӗ, Ваня кукка, кала мана ҫак купӑспа вӗрентме тесе. Ман питӗ тытас килеттӗччӗ. Вара пирӗн ати ӗнтӗ вӑрҫӑ хирӗнчен сусӑрланса килнӗ вӑл. Хӑрах ури пулман. Илсе пар-ха ҫавӑн пек купӑс теттӗмччӗ. Ох, ывӑлӑм тетчӗ. Вӑл купӑс Чулхулара сутаҫҫӗ, но ӗнерен те хаклӑ тӑрать тетчӗ. Илеймерӗм. Вара ҫӑнат туса, мана эпӗ ӑна яланах пулӑшаттӑмччӗ ҫӑнат тума. Вӑл инвалид пулнӑ иккӗмӗш группӑпа. Та ывӑлӑм давай ҫӑнат тӑватпӑр, гармошка каламалӑх илсе килетпӗр. Эпӗ вара Етӗрне хулине килсе, ун чухне виҫҫӗмӗш тӑраттӑра вӗреннӗ, мана илсе пачӗ вӑл Армавирский 12 на 23. Купӑс вӑл ман, мӗнле калас ӗнтӗ, ман юратнӑ япала пулса тӑчӗ ҫак юлашки вӑхӑтра. Кашни кун тенӗ пекех купӑспа ларатӑп киле ҫитсен, пуш вӑхӑт пулсассӑн. Чӑваш юррисене питӗ хытӑ калама юрататӑп. Тата халь юлашки вӑхӑтра ӗнтӗ тӗрлӗрен Атӑл тӑрӑхӗнче пурӑнакан халӑхсен кӗввисемпе тӗрӗсленме пуҫларӑм. Мана вӑл питӗ шухӑша яма пуҫларӗ. Тата ҫавсене вӗренме пуҫласан, тӗслӗхрен, удмурт, ҫармӑҫ кӗввисене, ташӑ кӗввисене, тутар ташӑ кӗввисене тата чӑвашсен хамӑр Чӑваш ҫӗршывӗ тӗрлӗрен районсенчи ташӑ кӗввисене вӗренсе ӑсталаса калӑпласа пырас килет. Тата пулас пуласлӑхра может это ҫамрӑк ӑрӑва та вӗрентсе хӑварма тӳр килӗ. Культура ҫуртӗнче эпир хамӑрӑн иртнӗ кӑларӑмсен геройӗсене те тӗл пултӑмӑр. Халь ҫакна тытса, шӑршласа хам ҫумма пӑчӑрсан та мӗн пурӑнас килсе темскер япали пур. Ӑнланмалла мар япала вӑл. Шӑрши, вот тепӗр ҫынсем калаҫҫӗ, мӗн шӑршӑ, мӗн путяк шӑрши. А ун шӑршине шлыр вот. Вӑл ачалӑха ас илет, ача чухне пӗр эпир ҫинче сурӑхсем пулса пен, мӗн, эпир пӗр савӑнӑҫ пулса пен, выльӑх-чӗрлӗхсемпе, ачасемпе, аннесемпе утӑ пама пулатчӗ те, эпир вӗсемпе вылятпӑрччӗ. Купӑсҫӑсемпе такмакҫӑсем конкурс вӗсемшӗн музыка шкулӗ вырӑнне пулнине палӑртаҫҫӗ. Ӑсталӑха жюри хак парать, музыка инструменчӗн янӑравлӑхӗпе илемне вара хӑйсем хушшинче пахалаҫҫӗ.